Arahant Sama Sambuddho Bhagava. Arahant Sama Sambuddho Bhagava. Buddhang Bhagavantang Abhivademi. Buddhang Bhagavantang Abhivademi. Swakato Bhagavata Dhammo. Swakato Bhagavata Dhammo. Dhammang Namassami. Dhammang Namassami. Supatipanno Bhagavato Sāvaka Sangho. Supatipanno Bhagavato Sāvaka Sangho. Sanghang Namami. Sanghang Namami. Namo tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Namo tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Namo tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Page 223. Mukasa Varatayena katam Sambhang Avaratang Kamatuno Mante. Vanyami Mante Chaitiyam Sambhang Sabbatathani. Supatiketang Sarinam Ganatum Mahavani Mudharupam Sakaratam Aham Vandami Natiyam Aham Vandami Sabbaso Ichaitang Ratanatayam Aham Vandami Sambadam Buddha Puja Mahadeja Vantam Dhamma Puja Mahapanyo Sangha Puja Mahapongavaho Buddham Dhammam Sangham Jeevatam Yamanivana Saranam Gacchami Parisuddho Aham Bhante Parisuddho Timam Buddho Dhammo Sangho Dharitu Sambe Sattva Sadahantu Avera Sukha Jivino Katam Punya Palam Mayam Sambe Bhavi Avantu Te. Page 41. Manta Shakavadesu Pragatantu Devata Sandhammang Anirajan Sasunantu Sagamukaram Sange Kame Charupe Irisika Atate Chantalike Vimane Yipe Rate Chayame Aravana Gahane Gehatum Hipe Jayantu Deva Yalatana Visame Yakagam Bhavanaga Idhanta Santikeyam Murivara Vachanam Satavami Sunantu
Vittarasanakayam Dharanta Nirmasarakayam Dharanta Sanghya Vairupasana Ayam Dharanta Andamaya Murasa Bhagavata Mama Bhagavakaran Karamase Bhagavato Arahato Sama Sambuddhasa Namo Tassa Bhagavato Arahato Sama Sambuddhasa Namo Tassa Bhagavato Arahato Sama Sambuddhasa Saranam gacchami, Dhammam saranam gacchami, Sangham saranam gacchami, Tutiyampi Buddham saranam gacchami, Tutiyampi Dhammam saranam gacchami, Tutiyampi Sangham saranam gacchami, Tatiyampi Buddham saranam gacchami, Tatiyampi Dhammam saranam gacchami, Tatiyampi Sangham saranam gacchami, Natime saranam gacchami, Buddhami saranam varam, Etena Satya Vajjena, Sodhite Hotu Samvada, Natime saranam gacchami, Dhammo me saranam varam, Etena Satya Vajjena, Sodhite Hotu Samvada, Natime saranam gacchami, Sangho me saranam varam, Etena Satya Vajjena, Sodhite Hotu Samvada, Mahakamliko Nato, Ataya Sambhavanina, Kore Tva Parami Sumba, Panto Sambodhi Muttaman, Etena Satya Vajjena, Mahotu Sambhavarava, Mahakamliko Nato, Hitaya Sambhavanina, Kore Tva Parami Sumba, Panto Sambodhi Muttaman, Etena Satya Vajjena, Mahotu Sambhavarava, Mahakamliko Nato, Sukhaya Sambhavanina, Kore Tva Parami Samba Pato Sambodhi Muttaman, Etena Satya Vajjena, Mahotu Sambhavarava. Page 55. Andamaya Natalakana Sutram Ananasai Egang Samayam Bhagavan Varanasiyam Yanati Isipatane Miyanayi Tatraho Bhagava Panchavangi Bhikkhu Amatese Rupan Bhikkhu Arata Rupan Chainam Bhikkhu Arata Bhavisa Naidam Rupan Amadaya Samvataya Veda Charupe Evam Me Rupam Hotu Evam Me Rupam Mahositi Yasma Chako Bhikkhu Rupam Arata Tasma Rupam Amadaya Samvatade Nachana Bhati Rupe Evam Me Rupam Hotu Evam Me Rupam Mahositi Vedana Arata Vedana Jainam Bhikkhu Bhavisa Naidam Vedana Amadaya Samvataya Veda Javedanaya Evam Me Vedana Hotu Evam Me Vedana Mahositi Yasma Jako Bhikkhu Vedana Arata Tasma Vedana Amadaya Samvatade Najana Pati Vedanaya Evam Me Vedana Hotu Evam Me Vedana Mahositi Sanya Arata Sanya Jaina Bhikkhu Bhavisa Nainan Sanya Abadaya Samvataya Labheda Jasanyaya Evam Me Sanya Hotu Evam Me Sanya Mahositi Yasma Jako Bhikkhu Sanya Arata Tasma Sanya Abadaya Samvatade Najana Bhati Sanyaya Evam Me Sanya Hotu Evam Me Sanya Mahositi Sankara Anata Sankara Jaina Bhikkhu Bhavisamsu Naidan Sankara Abadaya Samvatayam Labheda Jasankaresu Evam Me Sankara Hotu Evam Me Sankara Mahesute Yasma Jako Bhikkhu Sankara Anata Tasma Sankara Abadaya Samvatante Najalabhati Sankaresu
Evam me sankhara hotu, evam me sankhara mahi sante, Vinyanam anata, Vinyanam jaidam vigoeta bhavisa, Naidam vinyanam abadhaya sarvateya, Nalveda cha vinyane, Evam me vinyanam hotu, evam me vinyanam mahusiti, Yasma chako vigoe vinyanam anata, Tasma vinyanam abadhaya sarvateya, Nachalapati Vinyane, Evam me Vinyanam Hotu, Evam me Vinyanam Mahusiti, Tangi Manyata Bhikoe Rupam Nichang Vate, Anicham Bante, Yambana Nicham Dukham Vatam Sukham Vate, Dukham Bante, Yambana Nicham Dukham Viparaham, Galanutang Samanupasito, Etam Mame Somasme Some Atlati, no etam bante, tanging manyata bhikoe vedana nichawa nichavate, anicca bante, yambana nicham dukham vatam sukham vate, dukham bante, yambana nicham dukham viparinama dhamma, kalanutam samanupasito, etam mame somasme some atlante, no etam bante, Tanging manyana bhikoe sanya nichavate, anichavante, yambana nicham dukham vatam sukham vate, dukham bante, yambana nicham dukham viparinama dhamma, kalanutam samanupasito, etam mame somasme some atlante, no etam bante, tanging manyana bhikoe sankara nichavate, Anicam Bante, Yambana Nicham Dukham Vatam Sukham Vate, Dukham Bante, Yambana Nicham Dukham Viparinama Dhamma, Kalam Dukham Samanupasito, Etam Mame Somasriya Some Atlate, No Etam Bante, Tanging Manyata Bhikoe Vinyama Nicham Vate, Anicam Bante, Yambana Nicham Dukham Vatam Sukham Vate, Dukham Bante, Yambana Nicham Dukham Viparinama Dhamma, Kalang Nutam Samanupasitam, Etam Mame Somasmiya Some Atlate, No Etam Bante, Tasmadeyam Bhikoe Yankinchi Rupam Adita Nagata Pachupana, Ajatam Vamilava, Olarikangwa Sukamangwa, Inangwa Pamitangwa, Yandore Santigewa, Sambang Rupang, Netam Mamane Somasmina Meso Atlante, Evam Metam Yatha Bhutang Samapanyaya Dadava, Yakachi Vedana Aditana Kata Pachupana, Anjatawa Meinawa, Olarikawa Sukumawa, Inawa Panetawa, Yandure Santigewa, Samba Vedana, Netang Mamane Somasmina Meso Atlante, Ewa Metang Yatha Bhutang Samapanyaya Dadava, Yakachi Sanya Aditana Kata Pachupana, Anjatawa Meinawa, Olarikawa Sukumawa, Inawa Panetawa, Yadure Santigewa, Samba Sanya, Netang Mamane Somasmina Meso Atlante, Ewa Metang Yatha Bhutang Samapanyaya Dadava, Yeke Sankara Aditana Kata Pachupana, Anjatawa Meinawa, Olarikawa Sukumawa, Inawa Panetawa, Yedore Santigewa, Sambe Sankara, Netang Mamane Somasmina Meso Atlante, Ewa Metang Yatha Bhutang Samapanyaya Dadava, Yankinchi Vinyana Aditana Gata Pachupana, Achatangwa Meinawa, Olarikangwa Sukamangwa, Inangwa Panetangwa, Yandure Santigewa, Sambang Vinyana, Netang Mamane Somasrina Meso Atate, Ewa Metang Yatha Bhutang Samapanyaya Dadava, Evam Basam Vigoe Sutava Arya Savaka, Rupasmi Vinimitate, Vedanaya Vinimitate, Sanyaya Vinimitate, Sankare Subvinimitate,
Vinyanasmin Vihimidate, Nirmana Virajate, Viraga Vimuchate, Vimutasmin Vimutamiti Anamhote, Hina Jate, Usitam Brahmacharyan, Katam Karunayam, Naparangitatayate Vajanate, Idamavacham Bhagava, Atmana Panchamagia Bhikkhu Bhagavato Vasita Gavinando, Imasunchapana Vaya Karumasmin Manumane, Panchavayanam Bhikkhuna Viruparaya, Asavani Chittani Vimuching Sote. Page 33. Aham Sukhito Homi, may I be happy. Nidukho Homi, may I be free from stress and pain. Awelo Homi, may I be free from animosity. Abhyam Kacho Homi, may I be free from oppression. Adiko Homi, may I be free from trouble. Sukhi Atanam Pariharami, may I look after myself with ease. Sambe Satta Sukhita Hontu, may all living beings be happy. Sambe Satta Vera Hontu, may all living beings be free from animosity. Sambe Satta Abhyam Pajantu, may all living beings be free from oppression. Sambe Satta Nikamuntu, may all living beings be free from trouble. Sambe Satta Sukhi Atanam Pariharantu, may all living beings look after themselves with ease. Sabbe Satta Sammadukha Amuchantu, may all living beings be free from all stress and pain. Sabbe Satta Nanda Sampatito Mawinachantu, may all living beings not be deprived of the good fortune they have attained. Sabbe Satta Kamma Saka Kamma Nayana Kamma Yoni Kamma Bandru Kamma Patisavana, all living beings are the owners of their actions, heirs to their actions, born of their actions, related through their actions, and live dependent on their actions. Yang Kamman Kalisanti Kalyanam Papakam Vatasadayana Bhavisanti, whatever they do for good or for evil, to that they live falling. Sambe Satta Sada Huntu, Avela Sukha Jivino, may all beings live happily, always free from animosity. Katam Boya Palamaya Sambe Bhayi Bhavantu Te, may all share in the blessings springing from the good I have done. Hotu Sambang Sumangalang, may there be every good blessing. Rakantu Sambadevata, may all the devas protect you. Sambhamutanavena, through the power of all the Buddhas. Soti Hontu Nirantaram, may you forever be well. Hotu Sambang Sumangalam, may there be every good blessing. Rakantu Sambadevata, may all the devas protect you. Sambandhammanuhavena, through the power of all the Dhamma. Soti Hontu Nirantaram, may you forever be well. Hotu Sambang Sumangalam, may there be every good blessing. Rakantu Sambadevata, may all the devas protect you. Sammasamhanuhavena, through the power of all the Sangha. Soti Hontu Nirantaram, may you forever be well.
Dex, is any water in here? Okay, never mind. There are times when the world seems wide and inviting, and others when it seems narrow and forbidding. Aging, illness, death keep closing in and closing in. We seem to have fewer and fewer choices, fewer and fewer options. But the important thing is not to let our minds get hemmed in by the world. We have to make them bigger than the world. After all, what does the world have to offer? Material gain, material loss. Status, loss of status. Praise, criticism, pleasure, pain. No real food for the mind there. And for a lot of people, that's what life is all about. And if you make that what your life is all about, then when the world closes in, the mind seems squeezed. That was one of Forrest Ajaan's definitions of dukkha, or stress. What puts a squeeze on the heart? As long as our aspirations are defined by what the world has to offer, is going to put that squeeze on us. So we have to learn to look around, expand our horizons. Think about the Buddha. He was a very large-hearted person. He was in a position where, when he was still a prince, the world was wide open before him. All kinds of things he could do. And he still saw that wasn't big enough. It was that aspiration to find something bigger, something that didn't offer the prospect of aging, illness, and death, that wasn't going to come in and destroy whatever happiness he tried to build.
He allowed himself to imagine that. Then he realized if it were a possibility, and he hadn't pursued that possibility, his life would have been a waste. And so he pursued it. And he found happiness, true happiness. He spent the rest of his life telling people that they can do it too. He established the teachings that have lasted now 2,600 years, saying that that option is still available to us. So it's important that we allow it to expand our imaginations, expand our ideas of what's possible. So that our hearts can be bigger than the world as well. We do this by developing the perfections. The perfections are qualities you develop in the mind. And when they're encased in the mind, or the mind is imbued with them, then even when you grow ill, even when you're old, even when you die, they're not destroyed. They carry on, they carry on. And they give you a perspective that allows you to see beyond the confines of your immediate surroundings. Because the world has its ups and downs. You have your successes and your failures in terms of what the world has to offer. But you realize that the work you put in to develop these perfections, even when things don't come out as you want in terms of what the world has to offer, you still got something of value inside. After all, we all have our past karma, which is going to place some limitations on us in terms of the situations that are available to us. But we also have our present karma, the decisions we're making right now. And those offer us an element of freedom, which is why no matter what the circumstances are around you, you can still develop the perfections. And they all contribute to keeping that larger perspective. They fall into 4 categories: those related to discernment, those related to truth, those related to relinquishment, those related to calm. These are the qualities of any good determination. And that's what you have to do in order to get your heart larger. You have to determine on it. Because otherwise, you let yourself get defined by what other people want out of you, what they expect of you. If you just go along with the flow, you know what happens with water when it flows downhill. If you want to go up against the stream, it requires determination. So you start out with discernment, the discernment that sees that it is possible. If you're going to solve the problem of suffering, to solve it from within. That's work that you can do in any circumstances. After all, it is your craving and your clinging. The clinging is the suffering, the craving is the cause of suffering. You can't pin the blame on things outside. Of course, the Buddha never talks about blame so much, just talking about where you're going to focus your efforts. You focus them inside. But you keep in mind the possibility they're focused inside. As Ajaan Lee says, before you make yourself large, you have to make yourself really small. They're focused inside what's happening right here with the breath at the mind. What's happening in the mind right at the breath. Looking at the details, because the details are the things that grow into larger things. You're making your choices, that present karma where you have that freedom of choice. It's made right here. So you want to see this point right here really clearly. Once this point is understood, that's when things open up. As John Lee would put it, he said things explode.
beyond the world. There's a dimension that's not confined by the things fabricated by the world or fabricated by your mind. And discernment is what's going to see that possibility. Before it actually sees it, it holds it as a working hypothesis, something you have confidence in. And you allow that to define your idea of what's going to be important. Now, together with discernment, there's goodwill. It begins with goodwill for yourself. Because you really do want to take your happiness seriously. If you're going to take it seriously, you have to think about the happiness of others too. Because if your happiness depends on their suffering, it's not going to last. So here again, you have to expand your awareness. Take into consideration the well-being of other beings, other people. I've heard goodwill defined as non-judgmental awareness. It's not really the case. It's non-exclusive. It's not just awareness. It's a determination. You're determined to keep your attitude that may all beings be happy. But you do exert judgment in the sense that you realize that if beings are going to be happy, it's going to have to depend on their actions. You're not saying, well, may you be happy whatever you're doing. As the Buddha said, may no one deceive anyone, may no one despise anyone, or through irritation, wish for anyone to suffer. May other beings have goodwill too. Act on goodwill as well. Now the question, will they do that? It's beyond your power. But you want to make sure that your intentions in dealing with others are informed by that determination. And the perfections that relate to truth. There's truth in and of itself. But once you've made up your mind that you're going to do this, you stick with it. And you hold to that truth, regardless of what the world thinks. Regardless of whether it's convenient in terms of the world. You have a larger truth that you're holding to. You truly do want a genuine happiness. So you realize there are things you've got to give up. This is where virtue comes in. You abstain from behavior that's going to harm yourself and harm others. And also persistence, where you work to get rid of unskillful qualities and you work to give rise to them. You focus your desires there. And again, measuring the skill of your actions, not so much in terms of worldly success, but in terms of who's harmed it. You make sure that nobody's harmed. You're taking responsibility for your actions. You're not saying, well, if people are nice to me, I'll be nice to them. I'll be nice to them only if they're nice to me. You say, regardless of how they treat me, I'm going to be skillful in my dealings with them. So again, you don't let yourself be limited by the circumstances around you. As the Buddha said, if you realize that you would have to suffer in terms of your health, in terms of your relatives, in terms of your wealth, by holding the precepts, you're willing to suffer those losses because they're minor compared to a loss of virtue. Of course, virtue comes from where? It comes from the mind. So you're working on your intentions. That's where the qualities, skillful qualities and unskillful qualities are going to show themselves. That's your focus. That leads to the next set of perfections, which have to do with relinquishment, basically generosity and renunciation. You regard your material wealth as a tool for building the perfections. It's not something to be enjoyed so much in and of itself. You do enjoy your wealth to some extent, but you realize you can't
Just waste it all that way. You invest it in developing good qualities of the mind and being generous. And this applies not only to material wealth, but also to your knowledge, to your energy, to your forgiveness of others. These are ways you can be generous at all times, regardless of what your material circumstances are. And then there's renunciation. We realize that you don't want your happiness to have to depend on sensual pleasures being a certain way. Then you look for pleasure inside in terms of the concentration that you can develop. We hear the word renunciation, it sounds like deprivation. Because simply you're renouncing a particular level of happiness because you want something higher. It's a trade-up. As we're sitting here meditating, we're engaging in renunciation. We could be thinking about tomorrow's meal or tomorrow's pleasure or tomorrow's place to go traveling. Or where I'd like to go if we could. But given the restrictions that are placed on us right now, you realize that's a pretty futile place to look for happiness. Whereas the field inside the mind is wide open, huge unexplored territory for a lot of us. What can be done in terms of the breath? What can be done in terms of getting the mind to settle in and be undisturbed? With a sense of fullness, with a sense of refreshment. So think in renunciation in a positive light. It's not deprivation, it's a trade. Just like generosity is a trade. And you do this training for the sake of calm. That's the last set of perfections. Basically, endurance and equanimity. The Buddha talks about endurance. He talks about it in conjunction with goodwill. In other words, you're willing to endure other people's unskillful behavior. You're not going to react. And you're not going to let yourself get upset by it. That's goodwill for yourself. In other words, just trying to make your goodwill as big as the earth, as wide as the river Ganges, as all-encompassing as space. So that no matter what happens, you tell yourself, I'm big enough to take that. As for equanimity, you're aiming at the equanimity that comes from true happiness. But to get there, you have to develop first the equanimity that reminds you to be non-reactive. When things go well, things don't go well. But then to look for a deeper source of equanimity inside with the concentration. There's a very subtle pleasure. The Buddha talks about the pleasure of pleasure and the pleasure of equanimity. He says the pleasure of equanimity is more refined. It's not like you're eating tasteless gruel. It's just that you're learning to get more sophisticated in your sense of what true happiness for the mind is like. When it's totally undisturbed. But even that lack of disturbance, it's not the goal. It's part of the path. When the mind is undisturbed, you can see very clearly what's going on inside. This takes you back to your discernment. So what you've taken on as a working hypothesis becomes clear as you see what's happening in the mind, where the mind grabs onto things, clings to them, thinking that it's going to find happiness. And in the course of its search for happiness in that way, it's making more suffering. You see that, and you can let it go because you're in a position of strength.
When the letting go is all around, that's when you find there is a dimension that is bigger than the world. The unfabricated is totally unlimited. And you found that by not letting the world squeeze you, confine you, define what your aspiration should be. So take the Buddha's example. Make your heart larger than the world. And then work on building these perfections into it so that you can take what in the beginning is an act of the imagination and use it to discover the reality. Because the path is one of those truths that becomes true because you believe in it and act on it. You're not going to find this just by sitting around being non-reactive or trying to clone awakening. You work. There's work to be done, but it's good work. It's work that teaches you lessons about the mind and teaches you what's possible and what's not possible. And you find that what's possible, if you look inside, is far larger than what's possible when you're looking for happiness outside. So try to enlarge your heart. And don't let the world keep you penned in.บางครั้งโลกของเรามันรู้สึกกว้างขวางดีน่าอยู่น่าอาศัยบางครั้งมันคับแคบอันนั้นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้เหตุการณ์ภายนอกเป็นอย่างนั้นขณะร่างกายของเราก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันพอความแก่มาถึงความเจ็บไข้มาถึงความตายมาถึงมันแคบเข้าทุกทีแต่ใจของเราหวังความสุขจากโลกหวังความสุขจากร่างกายเราก็แย่มันถูกบี้ไปเลยครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าเนี่ยสิ่งที่บี้จิตใจของเรานั่นแหละคือทุกข์ตราบใดที่เราให้ใจของเราไม่ใหญ่กว่าโลกก็ต้องเป็นอย่างนั้นแต่เรานึกถึงพระพุทธเจ้าของเราใจของท่านใหญ่กว่าโลกทั้งหลายโลกก็มีอะไร มีแต่ลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ มีสังขารมีนินทามีสุขมีทุกข์กลับไปกลับมาเนี่ยมีฝ่ายลาภฝ่ายยศฝ่ายสังขารฝ่ายสุขนั่นโลกเรียกว่ากว้างขวางแต่ถึงจะกว้างขวางมันก็ยังแคบเพราะมันสิ่งมันไม่ถึงใจของเราความสุขที่ไม่เคยมีความเพียงพอแต่บอกว่าต่อให้ฝนตกมาเป็นทองคำก็ไม่พอสำหรับความต้องการในกามของมนุษย์ทั้งหลายแต่ละคนเพราะฉะนั้นจะหวังความดีจากโลกก็ทำให้เป็นการที่จะทำจิตใจของเราให้มันแคบแล้วก็โลกมันจะบี้เข้าเราไม่ควรต้องมีอะไรที่ดีกว่าโลกเราจะไม่ยอมวางมือจนกระทั่งเราเจอสิ่งที่ดีกว่านี้ที่ใหญ่กว่านี้ถ้าคิดอย่างนี้ได้ว่าอยู่ในโลกแต่โลกไม่ได้ทับนั่นเป็นความดีที่เราสร้างได้ทุกเวลาทุกโอกาสก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีความสุขภายนอกถึงจะปฏิบัติธรรมได้นั่งหลับตาอยู่ในที่เดียวท่าเดียวมันยังสร้างความสุขได้ถ้าเราสร้างเป็นนะเพราะนี้ท่านสอนเรื่องบารมี
ก็บารมีแต่ละข้อมันสำหรับที่จะทำให้ใจของเรากว้างขึ้นมาใหญ่ขึ้นมาก็เราทำงานในโลกถ้าว่าเราจะว่างานนั้นสำเร็จต่อเมื่อผลดีออกมาทางโลกความสุขของเราจะต้องขึ้นอยู่กับสิ่งที่อยู่นอกเหนือการบังคับบัญชาของเราได้กับบางที่เราทำงานดีจริงๆจะมีเหตุบังเอิญก็กรรมเก่ามันมาตลอดแต่เราคิดว่าผลไม่ออกมามันดีเหมือนเราตั้งใจไว้เกิดเสียใจขึ้นมานั่นเรียกว่าโลกมันใหญ่กว่าใจแต่ถ้าเราคิดว่าเราถึงจะสร้างผลออกมาดีในทางโลกเราไม่ดีแต่ถ้าหากว่าเราสร้างบารมีในจิตใจสร้างขันติสร้างอธิษฐานสร้างสัจจะก็เป็นบารมีก็เป็นกำไรของเราเรียกว่าใจของเราใหญ่กว่าโลกก็ตราบใดที่ความดีของเราขึ้นอยู่กับความดีของโลกเราก็เป็นทาสของเขาใจของเราที่จะอิสระได้ต้องถือว่าความดีของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอกมันขึ้นอยู่กับการตั้งใจของเราที่เราอธิษฐานขึ้นมาที่ในการอธิษฐานนั้นเขาบอกว่าต้องมีคุณธรรม4 อย่างคือ1มีปัญญารู้จักเลือกใช้ในสิ่งที่น่าเอาเป็นเป้าหมายของเราเมื่อรู้จักเป้าหมายที่ดีก็มีปัญญาในการดำเนินไปหาสู่จากนั้นมีสัจจะก็จริงต่อที่เราตั้งใจจากการเสียสละสิ่งไหนที่ขัดขวางเราก็ยินดีที่จะสละไปอุปสมะก็ความสงบคืองานของเราจะเสร็จเร็วเสร็จช้าเราก็ยังทำใจได้สงบได้ก็ไม่ได้กลับมาทำลายของเรามีคุณธรรม4 อย่างนี้เป็นหัวข้อของบารมีทั้งหลายก็บารมีมาจากความตั้งใจของเราคือการตรัสรู้นั่นการสำเร็จนั้นมันไม่ได้มาเป็นเองนะเราต้องตั้งใจว่าเราจะไปในทางนี้จึงจะเป็นได้อย่างข้อแรกปัญญามีบารมี2 ข้อก็ปัญญากับเมตตาปัญญาในขั้นแรกนั้นเราเชื่อในกรรมในผลของกรรมและก็เชื่อว่าที่พระพุทธเจ้าอธิบายเรื่องทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเป็นความจริงเริ่มแรกก็เป็นตัวฟังของท่านก็ท่านบอกว่าทุกข์มาจากไหนก็มาจากเรานี่แหละอาการภายในจิตใจของเรานี่เรียกว่าทวนกระแสโลกแล้วทางโลกก็จะโทษภายนอกมันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้นักการเมืองไม่ดีเศรษฐกิจไม่ดีอันนั้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ดีเราจึงทุกข์แต่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเปล่าทุกข์เพราะอุปทานทุกข์เพราะตัณหาซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในจิตใจของเราเพราะฉะนั้นจะมองจิตใจของเราให้ละเอียดถ้าจะหา สาเหตุความทุกข์ต้องมองในนี้และที่จะสร้างความสุขขึ้นมาต้องมีเมตตา1เมตตาตน2เมตตาผู้อื่นความสุขของเราจึงจะรับผิดชอบเราหวังความสุขให้เขาหวังความสุขที่จริงทีนี้เขาจะสุขเพราะเราหวังมันก็ไม่ใช่แต่เราหวังความดีเพราะอะไรก็ต้องการที่ให้การกระทำของเราไม่มีโทษถ้าเราเกิดพยาบาทคนนั้นพยาบาทคนนี้เขาทำอะไรกับเราไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวเราจะสร้างกรรมแต่สักวันหนึ่งตอนที่เราลืมหมดแล้วว่าความไม่ดีของคนนั้นแต่ว่าผลของกรรมนั้นก็ต้องตามมาหาเราจะเอาไหมก็ไม่เอาเพราะฉะนั้นต้องหวังความสุขให้เขาแต่ที่นี่หวังความสุขให้เขาไม่ได้หมายความว่าเขาอยู่ยังไงเขาทำอะไรขอให้มีความสุขอย่างนั้นไม่ใช่
พุทธเจ้าบอกว่าถ้าเราเมตตาเขาจริงๆก็ต้องหวังอย่าให้เขาหลอกลวงคนอื่นอย่าให้เขาดูถูกคนอื่นอย่าให้เขาหวังความทุกข์ใครด้วยอำนาจแห่งความโกรธเขาพูดกันง่ายๆหวังให้เขาเมตตาเหมือนกันเพราะเราเข้าใจว่าความสุขมาจากการกระทำของแต่ละคนอันไหนที่เราจะทำที่จะช่วยเหลือเขาให้เขากลับใจได้ถ้าเขาเป็นคนที่ไม่ดีอยู่แล้วไหนที่พอจะช่วยเขาได้เราก็ยินดีที่จะช่วยอย่างน้อยเราไม่ได้สร้างเหตุให้เขาต้องสร้างความทุกข์นี่เรียกว่าเราหาความสุขในทางรับผิดชอบทรงสัจจะนั้นก็หนึ่งมีสัจจะตั้งใจจะทำก็ทำจริงศีลก็รักษาจริงความเพียรก็ทำจริงจะยากจะง่ายเราก็ไม่ได้ถือว่าเป็นอุปสรรคโลกจะว่ายังไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้หรือว่าเป็นของเครือของล้าสมัยแล้วก็จะบอกว่าคนที่จะต้องก้าวหน้าในชีวิตก็ต้องเป็นคนที่โกหกเขาบ้างอะไรเขาบ้างเราไม่ฟังใจของเราใหญ่กว่าโลกนะเสียงของเราใหญ่กว่าโลกสัจจะของเราใหญ่กว่าโลกให้ต้องคิดอย่างนี้ความเพียรของเราจะสู้กับโลกได้ต้องคิดอย่างนี้เสมออย่างท่านบอกว่าถ้าเรารักษาศีลต้องเกิดความเสียหายทางทรัพย์ความเสียหายทางสุขภาพทางเสียหายทางญาติต้องรักษาศีลให้ได้ก็เขาไม่ได้ตกนรกเพราะเสียทางญาติทางทรัพย์ทางสุขภาพที่ตกนรกเพราะอะไรเพราะทำผิดศีลเพราะฉะนั้นเรื่องของโลกเราถือว่าเป็นเรื่องเล็กศีลของเราเป็นเรื่องใหญ่ความเพียรของเราที่จะรักษาความเพียรของเราที่จะละสิ่งที่เป็นอกุศลภายในจิตใจของเราสร้างกุศลให้มันมีขึ้นมาก็เพื่อจะรักษาศีลของเราในขั้นแรกก็ศีลก็มาจากไหนก็มาจากเจตนาเพราะฉะนั้นถ้าเจตนาของเราเกิดเป็นอกุศลขึ้นมาต้องละทันทีเพราะว่าคนนั้นถ้าเขาทำในสิ่งที่ไม่ดีคนนี้เขาทำสิ่งที่ไม่ดีแต่อย่าให้ความดีของเราขึ้นอยู่กับความดีของเขาเรียกว่าใจใหญ่กว่าโลกส่วนจาคะมีการให้ทานแล้วก็เนกขมะออกจากการให้ทานนั้นเราก็รู้กันอยู่เราแลกวัตถุเพื่อจะเอาคุณธรรมภายในจิตใจของเราเขาโลกเขาวัดความสำเร็จด้วยวัตถุแต่เราวัดความดีของเราด้วยคุณธรรมในจิตใจซึ่งมันเรื่องที่ใหญ่กว่าวัตถุตัวนี้ถ้าเห็นกันชัดๆเราได้วัตถุมาเราจะว่าเราต้องการทานบารมีบ้างนี่เราใจของเราใหญ่กว่าวัตถุแล้วถ้าเราว่าต้องยึดไว้ต้องถือไว้เสียไม่ได้นี่เราใจมันเล็กกว่าวัตถุต้องเป็นทาสของเขาอีกให้รู้จักเราได้ทรัพย์สมบัติมาแล้วก็ใช้พอเป็นประมาณหาความสุขความสบายที่พอเป็นประมาณแต่ก็นึกถึงว่าต้องเป็นต้นทุนที่จะสร้างคุณธรรมในจิตใจของเราได้จุดหมายปลายทางของเรามันใหญ่กว่าโลกส่วนในคำว่านั้นคนส่วนมากก็เข้าใจว่าออกจากกามมันจะมีอะไรมีความสุขที่ไหนที่จริงออกจากกามมันใจมันจะเข้าสู่สมาธิมีปิติมีสุขที่ยิ่งกว่าเขาท่านไม่ได้ให้เราอยู่โดยปราศจากความสุขในวันแรกความสุขเล็กๆน้อยๆให้มันได้ความสุขที่ใหญ่กว่าเพราะใจของเราไม่เราเป็นสมาธิจริงๆ
ไม่มีเรื่องกามเข้ามารบกวนเลยใจของเราเป็นใจของเราเป็นอิสระจริงๆข้อสุดท้ายอุปสมบทความสงบก็ขันติกับอุเบกขาขันติมีสองอย่างก็ขันติฝ่ายรับขันติฝ่ายรุกฝ่ายรับคือว่าเราอยู่กับทุกเวทนาบ้างอะไรบ้างถ้าเราหาวิธีที่จะทนให้ได้ไม่ใช่กัดฟันทนหาอุบายที่จะทนโดยไม่ทุกข์อย่างเช่นทุกเวทนาเกิดขึ้นในร่างกายเราก็ต้องให้มันอยู่แค่กายแต่มันลามไปถึงจิตใจแล้วใจมันมีปัญหาตรงที่ว่ามันจะสร้างปัญหาให้ตัวเองพอทุกข์ขึ้นมาโอ้ยฉันจะทุกข์ตลอดชาติแล้วนี่มันสร้างความทุกข์เปล่าๆพูดกับตัวเองก็พูดไปเป็นพูดง่ายๆในส่วนในร่างกายที่เป็นทุกข์ก็มีอยู่ในส่วนที่ไม่ทุกข์ก็มีอยู่ถ้าไม่อยู่กับส่วนที่ไม่ทุกข์เราแต่งลมหายใจของเราตรงนั้นให้มันดีจากนั้นก็เอาความสุขความสบายในส่วนนั้นก็แผ่ไปโดนที่ส่วนที่ทุกข์อยู่คลี่คลายความเครียดความยึดอยู่ตรงนั้นถึงแม้ว่าทุกเวทนาไม่หายแต่ใจของเรามีที่ตั้งที่ต่างหากจากนั้นก็เกิดปัญญาขึ้นมาแล้วก็ได้พิจารณาที่ว่าร่างกายของเราทุกข์ร่างกายคืออะไรคือดินน้ำลมไฟเด่นกับทุกข์ก็ไม่ใช่ทุกข์คือเด่นมันไม่ใช่น้ำลมไฟมันทุกข์ไม่มากเปล่าทุกข์เป็นน้ำลมไฟไม่มากมันอาการคนละอย่างถ้าเราแยกออกได้ว่าทุกข์ก็อยู่ส่วนหนึ่งร่างกายก็ส่วนหนึ่งทั้งที่อยู่ในที่เดียวกันแต่มันความถี่มันเป็นการพูดกันง่ายๆเหมือนคลื่นวิทยุเราจะเอาวิทยุมาตั้งอยู่ตรงนี้ปรับเดี๋ยวจะรับสถานีนั้นจะปรับอีกก็ปรับสถานีนี้อีกคลื่นอยู่ตรงไหนว่าอยู่ที่เดียวกันแต่ว่าความถี่มันเป็นกันไม่ใช่ว่าเราจะปรับอีกสถานีหนึ่งก็ต้องโยกย้ายไปมันอยู่ในที่เดียวกันแต่มันความถี่มันเป็นกันเพราะเรามีเครื่องที่พอแยกออกได้ว่าความถี่นี้ความถี่นั้นที่เราใจของเราก็ต้องรู้จักแยกออกในลักษณะเดียวกันแต่น้ำลมไฟคือความถี่อย่างหนึ่งเวทนาคือความถี่อีกอย่างหนึ่งต้องคิดอย่างนั้นแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆที่เราไม่เห็นเพราะใจของเรามันเหมาหมดเลยนี่ต้องคลี่คลายออกไปใจของเราจะมีกำลังที่จะคลี่คลายได้ก็รอเมื่อเราทำใจให้เป็นสมาธิให้เป็นอุเบกขาขึ้นมาในขันติกับอุเบกขามันอยู่ด้วยกันอุเบกขาไม่ได้หมายความว่าเราก็เฉยเมยแปลว่าเรายอมรับสภาพเมื่อเรายอมรับสภาพเสร็จแล้วเราจึงจะใช้ปัญญาของเราได้ใช้สมาธิของเราได้จนใจของเรามันใหญ่กว่าทุกเวทนาได้นี่เรียกว่าสร้างความใหญ่ให้จิตใจของเราด้วยอาศัยบารมีที่เราสร้างขึ้นมาฝ่ายปัญญาก็ดีฝ่ายสัจจะก็ดีฝ่ายจาคะก็ดีฝ่ายอุปาสสะก็ดีมันเป็นเครื่องที่จะทำให้ใจของเราใหญ่กว่าโลกทั้งนั้นเพราะมันจะข้ามฟากขึ้นมาบารมีมาจากบาลังก์บาระแปลว่าฟากนู้นชีวิตของเราไม่ได้มองอยู่เฉพาะโลกนี้เรามองไปทางนู้นไปทางฟากนู้นเราแต่ละคนมีความสามารถที่จะสู้กับทุกเวทนาได้เข้าใจเรื่องของทุกข์ได้ถ้าเข้าใจเรื่องทุกข์
ใจมันก็จะหลุดพ้นนะสิ่งที่คล้ายตัวเรานี่แหละไม่ต้องไปเข้าใจอะไรนู่นลึกไปนู่นเข้าใจตรงนี้แหละและสิ่งที่พิเศษกว่าโลกทั้งหลายมันจะเปิดเผยอยู่ตรงนี้ด้วยก็สำคัญอยู่ที่ว่าอย่าให้โลกมาทับเราก็แล้วกันอยู่ที่ว่าเราอธิษฐานจิตตั้งใจไว้โลกมันจะแคบแต่ใจของเรามันจะไม่แคบไปตามเพราะเราไม่ได้เอาใจของเราใส่เข้ามาในโลกเราเอาใจใส่ไว้ในปัจจุบันธรรมนี่แหละเข้าใจเรื่องของตัวเองได้แล้วพ้นแล้วมันไม่ห่างไกลสำคัญอยู่ที่ว่าอย่าเป็นทาสของสิ่งภายนอกอย่าเป็นทาสของอารมณ์ถ้าเป็นทาสของใครก็ให้เป็นทาสของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าสอนยังไงบอกยังไงเราก็ทำตามยินดีที่จะทำตามเพราะท่านจะไม่ให้เราเป็นทาสตลอดท่านจะให้เราถ่ายตัวออกมาจนเป็นอิสระเต็มที่มีพระองค์ดีอย่างนี้นายจ้างที่ไหนในโลกไม่มีแบบนี้มีพระพุทธเจ้าองค์เดียวเรายินดีทำงานให้ท่านเพราะท่านสอนให้เรามีตัวอย่างไว้ในจิตใจของเราท่านก็ทำใจของท่านใหญ่กว่าโลกเราก็ทำตามผลก็ไม่หนีต้องเจอสิ่งที่ใหญ่กว่าโลกจริงๆ